sibaleke ewe pha kwincwadi kaGenesis ewe khafundele bukhaya yenza bala amagama uzawabiza mfowami abizwe umuntu ongutata yeah ewe amen aseni amen 17:23 to 27 yeah jena yodwa siyafunda incwadi ngokubhalwe nguGenesis yeziqalo kule Bhayibhile nguqulelo intsha isahluko leshumi elinesixhenxe sahlukwana ngamashumi mabini anesithathu kwangaloo mini uAbraham wamthobela uThixo wamalusa uIshmayeli nayo onke amanye amaduna emzini wakhe walusa izicaka ezazalelwa kwakhe kwanezo zazithengiwe verse 24 ukwaluka kwakhe uAbraham wayemashumi alithoba anesithoba ubudala verse 25 ukwaluka kwakhe uIshmayeli unyana kaAbraham wayeneshumi elinesithathu leminyaka ubudala bobabini baluka ngamininye kwakunye nezicaka zikaAbraham zonke aseni amen apha sibona utata ixhego Shame elingu Abraham lisaluka aseni haleluya ebaba umfolo bekudala engolukanga niyeva uluka ena 99 andibi maseni amen niyibona leminyaka oluka ngayo sele mdala utata ubani uAbraham woluka nonyana wakhe waIshmayeli ndim ndina 99 nonyana niyibona lanto ewe sishiye unina maseni amen umntana usishiye unina utata walapha usaya kuluka maseni amen yabona inoba yayibufana napha kula ndawo ndike ndive kuyo ithi apha ke kule ndawo ndijongileyo ewe ndiwumise umnqophiso wam verse 7 phakathi kwam nawe naphakathi kwembewu yakho emva kwakho kwizizukulwana zayo ube ngumqophiso ongunaphakade ukuba ndibe nguThixo kuwe nakwimbewu yakho emva kwakho ndilinike wena nembewu yakho ilifa maseni amen uThixo wayethetha naye sithi mna yabona umnqophiso wam unawe uyakuba nguyise wehloko ndiba labantu njalo njalo phaya right ngongena ke ukuthatha ixesha elide apha kodwa kule ndawo ewe kuyo sila sifunda kuyo namhlanje apha uThixo umisa ulwaluko kuAbraham into kokuba izawuba ngumqondiso niyandiva nabazalwane wokuba ungokaThixo nindivile ne andikwazi ukukhwaza izawuba ngumqondiso wokuba ungokabani ungokaThixo now masenze umzekelo into yomqondiso esign umqondiso ulwaluko is just a sign ngamanye amazwi njengoba nindibona ndinale ring le ring ngumqondiso ukuba nditheni nditsha cha maseni amen yayinjongo kabantu kaThixo maseke bazalwane kuThixo ngumthetho wakhe lo wokwenza icovenant niyandiva ne ngumthetho wakhe uThixo wokwenza iminqophiso nabantu umnqophiso kwiminqophiso kaThixo inje ziyiba mibini uhlobo lwayo is either i-conditional okanye i-unconditional umqondiso omqophiso omeko efuna uqale uyenze wena masebazalwane maseni amen na umqophiso oqala uThixo wenza nomuntu ngowubekayo eEden okokuba uyabona ke lo mntu uzungawutyi niyadiva nebazalwane ewe ukwenzela into okokuba kulunge kuwe ungafi ngoba uke watya uzawuthini uzakufa maseni amen that means niyabona uthi umuntu kuye kwafuneka into yokokuba ibe ngumuntu owenza into yokokuba angatyi
emthini ukuze enze njani aphile khona phakathi. Masene amen. Uba uyiqonde lonto uyayifumana kuncwadi kaHagayi chapter 6 apho ikatiswa into yokuba abantu bophula umnqophiso kaThixo njengoAdam. Ngamanye amazwi uAdam wophula umnqophiso kaThixo owawuzamnika ubomi obude. Masene amen. Ngamanye amazwi ukugcinwa komnqophiso kaThixo kunempumelelo okanye kunezinto ezibonakalayo into yokuba uzibani ngeshelo uhleli emnqophisweni kaThixo. Okay. Masene haleluya. Hallelujah. Wenze njani bazalwane? Uhleli emnqophisweni kabani kaThixo. Umnqophiso kaThixo une benefits zawo emntwini kaThixo kayethe wahlala kuwo. Into bazalwane umnqophiso. Masene amen. Uyaphinda ke ngokuThixo kwalapha edeni uzisa umnqophiso ongana condition. Ongena nto bazalwane. That means ekungekho nto umuntu ekufuneka yenzile ukuze abenefite emnqophisweni. Uthi